Dito iti may kadwa ken maudi nga pinangipa iti RPUS Balikatan iti medical mission dito Barangay Pias, Salcedo, Ilocos Sur. Ken akas makita yo nadado iti imay tatanga dimalo nga paspasyente iti ili iti Salcedo kaysa di mo na nga aldaw. Ket impanamnamamet digitoy grupo iti Balikatan nga saan da nga agkurang iti supply iti agas para maited ken dagitoy tattao nga maimay itatta. Halos nagdoble iti tao nga napan iti may kadwa nga aldaw iti inpaay iti medical mission. Iti RPUS Balikatan, iti Barangay Pias Elementary School. Iti pinakisarsarita mi ken Specialist Ryan Estrada, ket awan iti pakadanagan no agas ti pagpapatangan. Taado iti supply da nga iti dagiti mapan agpa-check up. Sa ngayon, maski maraming tao, kaya naman nating suportahan at saka lahat naman kaya natin mabigyan ng gamot. Tumatakbo na tayo ngayon sa 600 to 700 na mag-expect pa tayo ng mga 200 hanggang 300 na pasyente na nakapila sa labas. Mga 95% nun ay mabibigyan pa natin ng gamot. No serbisyo met iti pagpapatangan, nagisarsarita kami kadagiti tattao nga napan iti nasao nga medical mission, ket daytoy tinakunada. Panagkurang ko napintas mo, so na lang ta, nabiyag lang taguray. Napudot pa dati pagtaktak dara. Mga napaspas ta arumot ti tao nga nabardasment nga kwa. Ibos ti tao. Dakto na tulong dato. Kahanlang ada kami nga taga GPS ti kwa, antramenti nga kwa, antramenti nga ba kwa ti Salcedo. Di tayo nga nangigan, iti pinagipatpatang migin ni Specialist Ryan Estrada, pharmacy technician, iti USRP Balikatan. Nga di tanang imbaga nga ang pulos nga maibusan iti agas, nga supply da nga ited da ken digiti taga ili iti Salcedo. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.